Panga pamalueti, pamalueti. Hallelujah. Ela ndiye muketho wiya. Yonga ne Yesu mos. Yesu ine miromo dhialo. Kamano. Abiro paki jatelo. Jalimbe singo kodi otamwasika ng'eyo. Sana iromo kodi otamwasika ng'eyo. Donge wuodhwa kodi otamwasika ng'eyo. Bile kakigwedha otamwasika fwenyo. Kakishela otamwasika tieko. Kakiana otamwasika ng'eyo. Kakichela otamwasika ng'eyo. Umaging'ono otamwasika fwenyo. Katagimanya otamwasika yuya. Usipna kakirwaka otamwasika ng'eyo. Elelawe muda sungiba. Inenyesae kende Yesu imialoyo. Imilueti malo. Hallelujah. Yesu imialoyo lwendikwe. Inenyesae kende. Yesu ine masingo na biro paki. Iwinjo ringi pako. Yesu Lwenje imana ponde luanda. Lwenje imana fwenyo luanda. Lwenje goyana fwenyo siri. Ajuke manyana fwenyo jabilo maduo. Useperinga na yuda jalimbe. Ya wakato ima lwenyo kenmara. Donge mae Yesu kidimane joge dadagi. Donge mae Yesu ya mawinja duonde. Ya wa mae Yesu paka winjo duonde. Mae Yesu yochene winjo duonde. Jalime nyaka na fwenyi oka yoga nge. Kwa Yesu ngika uone. Yesu imialoyo. Yaye yomne Yesu. Utikura madalawa. Pamelueti malo. Inemiro. Yesu imialoyo lwendikwe. Inenyesae kende. Jaloko leitode. Inemiro sakama. Yesu ngika uone. Yesu imialoyo lwendikwe. Inenyesae kende. Okolona which quote. Baba. Inema eriga. Yesu imialoyo lwendikwe. Inenyesae kende. Kendo lwenye na ten. Kauna woso gichi. Inema geni pili. Yesu imialoyo lwendikwe. Inenyesae kende. Orwakananga. Yumoduga ba. Inema erigichu. Yesu imialoyo lwendikwe. Inenyesae kende. Oduoko na geno. Inema geni ba. Wea tingi ma. Yesu imialoyo Pamelueti na Yesu. Osuda nyime. Ine migweda kama. Wea tingi ma. Yesu imialoyo lwendikwe. Inenyesae kende. Uiwe piwanga. Leke nyera. We mona baki Yesu. Yesu imialoyo lwendikwe. Inenyesae kende. Jamane tumne Yesu simba mielane. Yaye. Wasigu katamanya. Okangeni wanganga. Tutushi kataima. Okange udanga. Ajuke katamanya. Inarogi Yesu. Usepe kataweya. Okanangingea. Tulwenye katabiro. Okange imanga. Apaka katagoya. Okananiunga. Yamo kataima. Okanapodhinga. Pamelueti ne feni be. Piga makofi kwa feni. Ne iwinjo. Unasikia? We mondi we. Tulia kidogo jamani, tulia. Mani luongo ni Doti Melez moa werno. Huyo ambaye ametoka kuimba anaitwa Doti Melez. Support ye Doti ye YouTube ne. Simama na Doti pale kwenye YouTube yake. Pamelueti ne feni. Piga makofi kwa feni.